Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Lero takumananso kuti tigawane mawu a Mulungu malinga ndi mmene ifeyo Mulungu akutikhuzira pamwe wathu. Mulungu Atate amphamvu zonse, tikuthokozani kuti simulekeza kutigawira zabwino ife ananu, koma nthawi zambiri mukatipasa zinthu zabwino ife timaziononga. Mutitumizire Mzimu wanu Woyera amene atithandize kusunga bwino zaulere zimene inu mumatipasa. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu, amen. Mawu athu alero tiatenga kuchokera pa Yohane chapter cha 13, kuyambira ndime ya 21 mpaka na ndime ya 30. Yesu atanena zimenezi adayamba kuvutika mu mtima, ndipo adati, "Ndinene poyera pano, mmodzi mwa inu andipereka kwa adani anga." Ophunzira aja adayamba kupenyesesana, osadziwa kuti akunena yani. Wophunzira wina yemwe Yesu ankankonda kwambiri adakhala pambali pa Yesu. Tsono Simoni Petro adankodola nati, "Tawafunsa, kodi akunena yani?" Pamenepo iyeyo adasamira pachifuwa pa Yesu namfunsa kuti, "Ambuye, mukunena yani kodi?" Yesu adati, "Yemwe ndimsusire ndikumpasa mkate umene ndimunyemere ndi ameneyo." Tsono atasusa mkate wonyemanyemawo adawupasa Yudasi mwana wa Simoni Isikarioti. Yudasi atangolandira mkatewo, Satana adalowa mwa iye. Yesu anamuwuza kuti, "Zimene ufuna kuchita kachite msanga." Koma mwa amene ankadyawo panalibe ndi mmodzi yemwe amene adamvetsa zimene adamuwuzazo. Popeza kuti Yudasi ankasunga thumba la ndalama, anzake ankayesa kuti Yesu akumuwuza kuti kagule zofunika pa phwando pano, kapena kuti akapereke kanthu kwa osauka. Yudasi atalandira mkate uja, pompo adatuluka. Nthawiyo nkuti kutadakale. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero pa 6 Julayi, siku lathu lokondwerera ufulu wathu, siku lathu lonyadira independence yathu, ndi siku limene president wathu wanyuwani Chakwera amakalumbira. Ndi tikufuna kuti tisinkhesinkhe pamutu wonena kuti madaliso a Mulunguwa asafukule kuipa kwanu. Madaliso a Mulunguwa asafukule kuipa kwanu. Mawu amene tawerenga aja abale, tikumva za Yudasi. Iliyo mukudziwa bwino kuti timakamba za munthu woyipa kawirikawiri pakakhala kuti pachitika chinthu choyipa. Pachitika choyipa ndiye wina wacho wapanga choyipa chija, ndi timadziwa kuti awa ni munthu woyipa. Sitiyembekezera kuti pamene pali chabwino pakatuluke chinthu choyipa, kapena munthu woyipa akaoneke pamene pali chabwino. Koma mawu athu alero akutichenjeza kuti nthawi zina chimene chimafukula kuyipa kwa munthu si chinthu choyipa ayi. Nthawi zina chimene chimafukula kuyipa kwa munthu ndi chinthu chabwino. Chinthu chabwino ndi chimene chimafukula, chimatha kufukula kuyipa kwa munthu. Mawu amenewa, Yudasi, Ambuye Yesu mwa ophunzira onse amene ananyemera ndi kumsusira, kumunyemera buledi ndi kumususira, ndi Yudasi. Anthu lerolo amalirira ngakhale kuti tikamapanga nsembe ya misa ija, anthu ena amawinya kuti wansembe yangomwa yekha, wansembe kodi angodya yekha, kano kana kutisusira, kumafuna atasusiridwa. Koma Yudasi, popanda kupempha, Ambuye adatenga mkate ndi kumususira ndi kumpasa chinthu chabwino koopsa, mkate wosusirasusira. Sanampase mkate wosasusira, anampasa mkate wosusirasusira ndi kumpasa chinthu chabwino kwa basi. Koma taona ni chimene chachokera kuchokera ku chinthu chabwino chimenechi. Taona ni chimene chabwera kuchokera ku chinthu chabwino chimenechi. Kukubwera chani? Akuti atangompasa chabwino chimenechi, atangompasa buledi wosusira, nthawi yomweyo Satana gwi Yudasi, ndipo Satana analowa mwa Yudasi. Nthawi yomwe Yudasi kutuluka kupita panja kumakapangana ndi Afarisi kuti ampereke Yesu. He, chabwino chija chatulusa kuipa kwa Yudasi. Chabwino chija lero chaonesa kuti Yudasi anali woyipa. Chabwino nthawi zina chimene munthu alandira chimaonesa kuipa kwa munthu. Anthu amaoneka kuyipa kwawo nthawi zina pamene mwapasa chinthu chabwino. Mukati musapase chinthu chabwino, kuyipa kwawo sikungaoneke. Kuli anthu ena ndithu ndi anthu oyipa, koma chifukwa chona kuti sanapasidwe chinthu chabwino, kuyipa kwawo kuja sikuoneka. Yerekezani mwapase chabwino mpamene mutaone kuyipa kwawo. Koma kwa ife akhristu tikunena kuti madalitso a Mulungu asafukule kuyipa kwanu. Iliyo mukuziwa anthu amene akhala akufuna madalitso a Mulungu. Ambuye ndikufuna mkazi, Ambuye mundipase mkazi wabwino okhazikika, mundipase mkazi, kulira ndi kulira mpaka na kumichiru, ndikumaoneka munthu wabwino, munthu wofasa, munthu wopanda banga. Apita akafunsira, amayi ndikatokufunani, ayi ine sindikukufunani, amayi chonde abale ndimvere ndi chisoni, sindikumvesa ndi chisoni mmene ndionekera, mutandiloleni amayi. Kulephera, ayi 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 ayi, mpaka na miyezi, chaka, zaka 3. Amayi simuona kuti ndili serious? Inu nayambira muja, inu pano pamunena kukhala mutandivomera, abale simundimvera chisoni. Munthu wamayi kuzana kuti ii, munthu yakuonekadi ngati kuti wandifunadi, ndimvomere, ndikumvomera. Ndi amakagula buledi wachiuko, amakagula shuga wake wa Illovo, amakagula zinthu zambirimbiri kukholovera chibwezi. Nanga sikuti zikati naye zija zioneke kati zona. Fikani nthawi ina kuti mukamangeno ukwati, ndakutengeratu iwe kuti ukhale wanga wanga. Ehe, pamene paja wapasidwa chinthu chabwino, ndichili m'manja mwake, ndi chake chake. Sopano uli naye mnyumba mwako, osatinso pa chibwezo chita kuyenderana, uli naye no mnyumba mwako. Ndiye muone mmene no kuyipa kwa anthu kumaonekera pamenepo, muone mmene kuyipa kwa anthu kumafukukira. Ndikuzoona kuti abale, munthu akandichonderera kuti ndimulole uja, ndi uyu lero akundiphika, ndi uyu lero akundiphinza ngati ayimba abacha, akuchita kumangirira ku bedi, akuchita kukuza kuti usachokepo pano, usanyamuke nyumba muno, usamayendeyende, zambirimbiri mbwerekete, akukhala ngati alibe nawe ntchito. Ee, madalitso a Mulungu aja afukula kuyipa kwake. Anali munthu woyipa, koma chifukwa choda kuti anali asanandire chabwino, sikumaoneka kuyipa kwakeko. Anthu amene mmadabwa kuti amalirira banja, koma chongolilandira wayamba kuntonza anzake uja. Amalirira mamuna, koma chongokhala kuti wanena kuti tamanga ukwati uja, mavuto kuyamba pompo. Kodi chifukwa chani mavuto amayamba anthu akanena mawu amene ona kuti ndakutengeratu iwe kuti ukhale mkazi wanga? Anali anthu osalongosoka, koma chifukwa kuti anali asanalandire chabwino, samadziwika kuti ndi anthu oyipa. Mwananu mutha kumaganiza kuti ndi munthu wabwino, mwana wofasa, mwana wocheza ndi anzake. Muzamuona kuyipa kwake, kuyipa kwake kuzafukuka mukampasa chinthu chabwino, anzake ndikumpempha, iye ndikumana. Mpamene muona kuti aa, mwana iyi ndi utani? Pamene wampasa chabwino, iye chabwino chija ndikulephera kuti agayire azinzake. Ndio maona kuti o, pali tuvuto apa, mwana iyi ndisamulekerere, mwana iyi ndisamutsekerere, pali vuto apa. Akalandira chabwino amasanduka oyipa. Nchifukwa chake Yudasi lero atangolandira buledi osusira bwino, momwena kuti athokoze chabwino, akanangokhala pompo anyong'olere pang'ono, koma kuti chongolandira ulendo nanyong'olera, napita kukampereka Ambuye Yesu. Kuli anthu amene akalandira chabwino ndithu kuyipa kwawo kumatuluka, kuyipa kwawo kumatuluka. Inuyo mukuziwa kuti mdziko muno mmene tikasankha boma limene lapita lija, timalisankha kuti boma ili ndi boma lathu, boma labwino. Mmene tinkalisankha, timasankha timene kuti awa ndi anthu. Sindikunena chisankho cha chaka chatha choberedwa chija ya, koma ndikunena chisankho chenicheni chinapita chija. Powasankha timene kuti awa ndi anthu, koma zabwino zimene tinapasa zinaonesa kuyipa kwawo. Zabwino zimene tinapasa zinapangisa kuonekera kuyipa kwawo. Tapasa mavoti, tapasa ma MP, tapasa mphamvu, tapasa udindo, chosatira chinali chani? Ngati Yudasi anaubusa uliwiro, anatuluka ulendo kukakhala kukakona uko ndi mtundu wakwawo kumadya okha. Anazisankhirasankhira anthu awiri, atatu, apo ndi apo ndi apo, ndikuwapasa maudindo, ena onse ndikukhala panja kumbali. Mukampasa munthu zabwino, kuyipa kwake kumaonekera. Tili ku seminari timakhala ndi anyamata kuti tikucheza nawo, aise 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 aise, basi tizisewera choncho, tizicheza choncho. Tikafuna kutuluka panja timatulukira limodzi, mwina tikafunanso kupalamula tipalamulire limodzi. Yemweyo chongosankha kukhala prefect, hey! Siku lomwelo mmaziwiratu kuti munthuyi ubwino wake sunali wa genuine, kuyipa kwake kumaoneka pamene wasankhidwa ndi kukhala prefect. Amata kuti iweyo ukudya naye chimanga, chimanga chophika ukudya naye, ase ndikhobolere chimanga, kunkhobolera kumpasa iye uja nkumadya, kumapungula nadya, kenako akamafika kumapeto kwa chimanga cha ase ndakulemba chibalo. Iwe tonse tikudya pano ukuti kundilemba chibalo, ali ine ndine prefect nkeso chito ndigaira nachita kukakamiza ndakulemba chibalo. Ihi, kuyipa kwake kwatuluka chifukwa cha chabwino chimene wapasidwa. Ndiye lero tikunena kuti tikukondwa kuti tapeza president wa nyuwani achakwera, atonse alliance. Lero tapasa mavoti, lero tapasa udindo, lero tapasa chinthu chabwino, dziko lonse la Malawi lili m'manja mwawo. Kodi chirazalasi chirazalasi zabwino zimene alandirazi sizifukula kuyipa kwawo? Inu ndine amene tili masapota azipani zimenezi, kodi ubwino umene Mulungu atipangirawo, madaliso amene Mulungu atipasawa, safukula kuyipa kwathu? Ena amakhala m'misika mungati anthu abwino, amakhala m'misika mungati anthu ofasa, azangomva kuti hi tonse yawina, zikwanje khapani anzawo, tulusani anzawo m'maudindo, tifuna ife tikhale apa, tonzani anzawo. Madaliso aja afukula kuyipa kwanu, madaliso aja afukula kuyipa kwanu. Chifukwa chake abale tikuyenera kuchenjera ndi madaliso a Mulungu, chifukwa ngati madaliso a Mulungu akusandusa kukhala munthu woyipa, amakulanda. Nyimbo imene anayimba kale amayi Maria, anthu ozimva, anthu amphamvu anawagwesa pansi pa chimpando chawo. Ndipo sindifuna kuti niyo phunziro limene muliphonye kuchokera ku zisankho zimene zachitikazi. Anthu otumbwa, anthu osaona azinzawo, anthu osamva kulira kwa anthu, Mulungu anagwesa kuti phi pansi pa chimpando chawo. Ndipo takhala kunena nthawi yonseyi kuti Mulungu mukunseweresayi musagenze kuti alibe mphamvu. Iye amene analenga misempha simunganenere kuti alibe mphamvu, amaterotu anthu. Iye amene analenga diso simunganene kuti losaona zipanga ino. Iye amene analenga makutu simunganene kuti samva kulira kwa ana ake. Ngati madaliso amene Mulungu akupasani akusandusani kukhala munthu woyipa, siku lina azakulandani. Kuli azibambo amene amakhala kuti akulirira ntchito, azimayi amene amakhala kuti akulirira ntchito, Mulungu ndikuwapasa ntchito ija, chongoapasa ntchito, kuyipa kwawo kumaonekera pompo. Kuyamba kumwa mochidakwa, kukakwatira akazi folo, ulendo kukapanga izi, mitala, pabanja paja osapezeka. Kani madaliso aja afukula kuyipa kwa munthu uyu. Tilipempherere boma lathu la nyuwani limene padakali pano tikuti tikulinyadira, tilipempherere kuti madaliso amene wawa asafukule kuyipa kwanu pena pake, kuti kantundu kena kache kanthu kazisauka m'Malawi muno pamene kena kakukondwa. Tipemphere kuti Mulungu asatisiye tokha, koma monga mmene wayenda nafe mosemu ayende nafebe mpaka na kumapeto. Ifenso amene tili masapota ife tisagone, koma tikhale maso kuonetsa kuti boma limene talisankhali nalonso lisasochere, chifukwa nthawi zina driver amalowa kutchire mapasinjala akamagona. Mulungu Atate amphamvu zonse, tikuthokozani kuti simuleka kutipasa mawu anu amene amatithandiza nthawi zonse. Tikupemphani kuti mudalise dziko lathu, mudalise boma lathu, mudalise president wathu ndi nduna zake zonse, mudalisenso ife tonse Malawi, kuti tonse limodzi timange dziko lathuli. Zabwino zimene mwatipasa zisaonese kuyipa kwathu. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu, amen. Ndakuthokozani abale, tiye tizakhale pompo siku lina. Munali ndine Elizeo Bambo Nthalika. Zikomo kwambiri. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.